Ni
dzina la Yesu Kristo moyo chifukwa mnani Yesu wapeseka mchipinda chino amene inu Mulungu mwacholinga Yehova tili munthawi yachisawawa ndiyo tengera zinthu zolowezi Yehova ndikupemphera pesekani muno ndikutithandizira kuyang'ana nanu nga serious mudzina mphamvu la Yesu Kristo amuyalipo pakati pathu anthu amene akuoneka ngati serious munthawi yamapemphero ngati iyi koma tomuyanga choka muno ngati bali osokoneza namambala ndi omwewo mbiri zawo ndizachabe Ambuye alitiza mbiri zisizoyipa zimene masowana maona kodi muvomera ayende moyo umene umapita kuthetsa ndifuna ndikupemphera mudzina la mphamvu la Yesu Kristo kuti chisomo chomwe chithandizirayo adzakhala x mpaka na chiti cha moyo wangawa akhala maweza ngati chimenewa achita chisawawa mpaka na liti Yehova adzakhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yanu atayikana kufika na liti bwanji muthandize Mulungu kumpyala ndi mzimu wanu woyera kuti akhozokhala munthu wa serious ali pa ulendo pemwenu mwamba mudzina la mphamvu la Yesu Kristo tisayende ndichisawawa Ambuye kwatiyende ndi serious mwakakufunira chisomo chati tifunika malo wake mwakhulupirira mudzina la Yesu Kristo amen. Hallelujah. Tiyamika ambuye Mungu watu chifukwa chisomo chimewatipatsa kuti tikhoza kubwera pakati panu ndi kudzagawana nanu mawu a Mulungu chilengere mdziko Mulungu ine ndikuyamba kukonda nthawi ya Baba Yehova ndi cholinga pakati pathu simunabwereka ndabwera nawo abambo Kamuli ndiye chairperson wa evangelism kwathuko Mungu yemere kukumanitsika takana also abambo Ngongwe amenewa ndi amakanda transporting officer na watu ndemolila wose amaendea nowa kuti atithandize tikafika bwanji tabwera nawonso achundira ndi analipo mpano ndithu batira opereka fees oyamba makampani adaleka ali kumene moda kudziwa zapano izi alimberifi kwathu mudamu wanga ndakhala nawonso Collins Matuta iye ndi mwana wanga komanso ndanyamata friends komanso ndamidia komanso Love Karimera ndi mwana wanganso ndanyamata amene amachita zamidiya chifukwa nawonso ali matisheti awo ochita ngati pene pakavereka mawu muziki okoneno ndi chimwemwe kwambiri cha mtima wanga kuti nkhope yanu ndi nkhope yanga lero zikuonana ndipo ngati timangomvana ma WhatsApp lero ndi live pano amene ationa ndiye nangomano inu ndine tikale tikukambirana mozama wa Mulungu tikoza present chifukwa chomena kuti mudaona matu mikambira amene amatabwera kudzipanga kuti mmodzi wa iwo ndikoza kukhala ine ndikuti chimusonkhano chikulu choterechi zikoza kutheka ndikuti zikoza kuchitika Ambuye adzamalizani ndi amodzi anthu opirira kwambiri mkulu ameneyi kuti tidzimikizana ndine kunolenga mtunda koma mapirira kwambiri nangasinanga kuti foni uyigwire zimalengera mtunda koma ayi ndithu amayesetsa kudzichepetsa pena ndi muyankhana ndi mtsogoleri wina haya nali kupereka mtsogoleri Ambuye adzamalizani kupirira kwakupangitsa kuti moyo wange panambira kubera mtima ndabwera kwa iye chisomo cha Ambuye chikule tikukambirana za mutu umene tidzayendera kumamba kudatiunikira kuti tidzakhala ndi mulolera kuti taking Christianity seriously and mutu umenewo kubwera chifukwa cha umboni wonena kuti anthu ambiri akuchita chisawawa ndi uzimu ndi omweyo mwapeza kuchali chikuno akhudzika zedi kulira kwambiri zedi koma sakana mwamuna wina aliyense amangololapo ndio mafunzo kuti misosija na ngihiyuda inafunika
tisinde malingaliro ndipo nyagia yina kuti na uzimu watu ukhale wa serious. Hallelujah. Daniel chapter number 1. Chapter number 1 chindima verse 21. Lidzawo lingaosewa chifango funi kumbiri zedi. Ndipo ndikuitsa chino chichewa chalero. Daniel chapter number 1. Verse number 1. Chaka chachitatu cha ufumu wa Yoakimu mfumu ya Yuda, Nebukadnezara mfumu ya Babyloni inabwera ndikudzazinga mzinda wa Yerusalemu ndikuwathira nkhondo. Ndipo Ambuye anapereka Yoakimu mfumu ya ku Yuda m'dzanja lake pamodzi ndi zina mwa zida zotumikira mnyumba ya Mulungu. Iye anazitenga napita nazo ku nyumba ya Mulungu wake ku Babyloni ndikuzika mnyumba yosungiramo chuma cha Mulungu wake. Tsono mfumu inalamulira Aspenaz mkulu wa nduna zake kuti abwere nawo ana mwa Israeli ochokera m'banja la ufumu ndi la olemekezeka, achinyamata opanda chilema, okongola, aluso mu nzeru zonse, okhala ndi chidziwitso, achangu, ophunzira, odziwa kutumikira mnyumba ya mfumu. Ndipo anati awaphunzitsenso kuwerenga chiyankhulo cha Babyloni. Ndipo mfumu inawapatsa tsiku ndi tsiku gawo la chakudya ndi vinyo wa ku nyumba ya mfumu, ndikuti awaphunzitse kwa zaka zitatu, ndipo kenaka adzayambe kutumikira mfumu. Pakati pa amenewa panali ena ochokera ku Yuda: Daniel, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Mkulu wa nduna za mfumu anawapatsa mayina atsopano. Daniel anamutcha Beltesezara, Hananiya anamutcha Sadraki, Misaeli anamutcha Mesaki ndi Azariya anamutcha Abednego. Koma Daniel anatsimikiza mtima kuti asadzidetse ndi chakudya ndi vinyo wa mfumu, ndipo anapempha chilolezo kwa mkulu wa nduna za mfumu kuti asadzidetse mwa njira imeneyi. Ndipo Mulungu anafewetsa mtima wa ndunayo kuti anamukomera mtima ndi kumuchitira chifundo Daniel. Koma ndunayo inamuwuza Daniel kuti, ine ndikuchita mantha ndi mbuye wanga mfumu amene wapereka chakudya ndi chakumwa chanu. Kodi akuoneni inu wopanda woona ndi woposa anzanu amasinkhu yanu, pa chifukwa chanji mfumu ikhoza kundidula mutu chifukwa cha iwe? Ndipo Daniel anati kwa kapitawo amene anali mkulu wa nduna za mfumu, amene anayima kuti ayang'anire Danieli, Hananiya ndi Misaeli ndi Azariya, chonde tiyese ife akapolo anu pa masiku 10, mulipatse masamba okha kuti tidye ndi madzi kumwa, ndipo mudzafanize maonekedwe athu ndi anyamata amene akudya chakudya cha mfumu, ndikuti mudzachita ndi anyamata anu monga momwe mudzaonere. Choncho anawavomera ndipo anawayesa masiku 10. Pakuti pa masiku 10 iwo anaoneka athanzi ndi odya bwino kuposa aliyense wa anyamata amene ankadya chakudya cha mfumu aja. Choncho kapitawo anawachotsera chakudya ndi vinyo za ku nyumba ya mfumu zija nawapatsa ndiwo za masamba basi. Kwa anyamata anayiwa Mulungu anapereka chidziwitso ndi kuzindikira bwino mitundu yonse ya zolembedwa ndi za maphunziro. Ndipo Danieli ankatanthauzira masomphenya ndi maloto a mitundu yonse. Ndipo kumapeto kwa masiku amene mfumu inayika kuti adzaonetsa anyamatawa ku nyumba yake, mkulu wa nduna za mfumu uja anawapereka iwo kwa Nebukadnezara. Mfumu inayankhula nawo, ndipo palibe wofanana ndi Danieli, Hananiya ndi Azariya, Misaeli ndi Azariya. Choncho analowa ndi kukhala wotumikira mfumu. Nthawi zonse mfumu ikawafunsa zonse zofunika nzeru ndi chidziwitso, inkapeza kuti iwo anali oposa amatsenga ndi owombeza wonse a mfumu wake wonse mopitirira mu Yesu. Ndipo Danieli anali kumeneko mpaka chaka choyamba cha ufumu wa Koresi. Mulungu wabwino mkulu amene amadza kudalitsa adalitse kulekerero mawu ake, ndipo wodala ndi munthu amene amataka amva mawuwa amawasunga ndi kuwachita, chifukwa mawu amenewo sadzatha. Ameni. Mphamvu zake zikadalipo, masiku athu ano timatha kuwaona anthu ena amatukutuku kwambiri zedi. Nthawi ine mafika matukutuku amatha, ena amakhala ngati madolo, nkupita kwa nthawi udolo makani kodi umatha. Ena amakhala ngati okongola, nkupita kwa nyengo kukongolanso kumatha. Koma mawu a Mulungu adzakhala mpaka muyaya. Amen. Tipemphere. Patseni chisomo Ambuye chakuyankhulana ndi anthu awa. Chonde Ambuye
mutenge nthawi iyi ngati mwayi wakukamba nawo za moyo wawo. Akhala kumva mawu anu Mulungu kutheka ngachibwana pothera, mukapanda kuyankhula inu Ambuye zitilakwa zivuta. Ndikupemphera chulukitsani chisomo chakuti choona ichawo chidziwike, ndikuti kumapeto apange chiganizo choyambanso kwatsopano mu dzina la Yesu, amen. Okondedwa, pamutu umene tidzakhala tikulingalira wakuti chikhristuchi kuchitengera serious. Sindikunena kuti chikhristuchi muchitengere pangomo ayi, koma kuti muchitengere serious. Chifukwa limowena ake zambuye zisamazimvetsa ayi, amaganiza kunena kuti mayankhulidwe awo, machitidwe awo ngamene akhoza kuwaonetsa kuti ali serious. Kukhala serious ndi mawu a Mulungu kuti udziumva mawu a Mulungu kumawachita moyenerera. Amen. Alipo abale wanga kutega amene amaganiza ngati kuti kubona kwenikweni ndi kuyankhula masilangi sichoncho. Kapena kuti kubona kwenikweni ndi kugota mawu sichonchonso. Kunena mameni motsindika sindiye kuti ndi muli serious ndi mawu a Mulungu ayi, koma machitidwe akhalidwe lanu mmene mumakhalira ndi ma situations ambiri amene makumana nawo ndi amene amaonetsa kuti muli serious kapena ayi. Nyengo zokupanikizani zikafika mmene mmapangira hando zimenezo ndizimaonetsa ndinu a serious kapena ayi. Muli mu relationship mmene mmakhalira mubweziwo ndizimaonetsa kuti ndinu a Chikhristu kapena ayi. Nanga ndinu munthu wa mtundu wanje amene uli kwa boyfriend pachinayi kwera kwa mande panali chani pakatipa serious. Kubwera kuno kwasana nuya amuyende wabwino tapisa onse ifo bempera mubempera nawo sofere ono simene mumayankhulana kumene muli kwa anyamata okhaokha atsikana okhaokha zisisa moyo wanu zimenezo ndizimaulula ndinu wa serious ndi Ambuye kapena ayi. Ntachitika mwa president akandiuza kuti abusa muli ndofuna mwamasukirani ndilanditse mafoni anu ndiziwerenga message yanu momweza mukhoza kukhala moyo. Chimene chimadya nthawi yanu kwambiri ndi chani? Kodi moyo wanu ndi Atate zili bwanji? Zimenezo ndiziwatsa chithunzithunzi cha serious wanu kapena ayi. Mukudziwa chani? Ena atu abwera muno sapemphera angomva kuti kubwera ambiri ndi abwera koma sauzimu pamomo ayi afuna jambule anyade pa status. Kunyada pa status sikutanthauza kwenda kuti watembenuka mtima aiso mukosa kugwira dzanja lanu ngati kuti ndi munthu wochimwa kufaniro kugaheni basi anafuna kuoneneso kuti munthu wapachifine monga mulungu ichi mmadziwa sitina Yesu sitina Mulungu ayi anditofuya kwambiri subale ndine koma ndi ubale ndi Mulungu. Kukadakhala kuti kudziwana ndine mwapeza chipulumutso tikadati ndisanzeru koma kudziwana ndine si chipulumutso. Pa tenti lolowetsa anthu kumwamba palibe akambiri pali Yesu mwana wa Mulungu. Kukhala mubale ndi amene ndi chipulumutso. Okonera munthu umene ukubwera chifukwa chisawawa pakati pa anthu opemphera chachuluka. Chisawawa pakati pa anthu omudziwa Yesu ndakoti chachuluka. Anthu ambiri makhalidwe awo ndi omvetsa chisoni. Munangofuna kuti ane mumapemphera kuti ndi born again inuyo tafuta inuyo mumapemphera moni mwambako akapanda kuti muwapemphera wina apanena inuyo ndizona moni ndengere mukhalidwe lakuli tikawa kumwamba inuyo. Animatsokanso zambiri zopemphera zatengedwa ngati masewera andizioneka ngati kuti mwina ndikomede kapena masewera basi. Anthu ambiri akunena kuti kumene kuli zopepa ndi kumene anthu ambiri akupita. Ndikambenano imene ndi mistake yayikulu kwambiri. Ndakubweretsa ni chitsanzo cha mphamvu pano. Dar
lina ndiye maridi kuse chimene munafunika musamale ndi ichi Satana akufuna nomwene akugwiritsa ntchito pamene muchenjere ngati mmayimba bwino ngati mmalalika bwino ngati inuyo ndi kuchipona chakuti muli ndi influence mnyerekeziso target yake ndi inuyo chifukwa kuti akapereka kukumbwandirani mupita pamene nokusamene mumadzimva kuti ndinooneka bwino target ya mnyerekezi ndimuifatsa mwaino muchimwa munambiri ndikupandiswa ngati mbale wanga uli ndi maluksi ndipo iweyo sekubili simayenda blaze fine iweyo ndiwe target imene njeza kudzera matawa ndichimwitsatsika kusati pasewera makamaka ambiri ozingwa amene nthawi yaweyata angopeza chiphulikira amenewo ndigwetsa ndikukamba izi chifukwa chanu Bible nena kuti atabwera kungapolo Pablo fumu ikumeka mawu amphamvu kuti ase akula kuti tere mwafansi imene abwera ivi titenge mwanyama toshangamuka anyamata anzeru opanda chilema amene angathe kuphunzira amene kwawoko anali maufumu amene wo anzeruwo tatenge ndetaphunzitse musathu zakuno kuti iwo apindulire nda ife pulani yasana ndikoti ndimene amatenga iwo amene ali ndi bullet amene iwo akati atengedwa ufumu wa mnyerekezi ndi thudu kuti patsogolo nifake mukati muone kanthu akamagulitsa madzi mabillboards ati akamekapo zonenera madzi amakapo kamchika nikamuonekedwa bwino amadzolino ambiri atani kuti ayangana bra pamene asanoza madziwo ayanga zotizizo akugulitsa ntchito maonekedwa auyu pola pike moteni ndikumazizoona anthu amene akugulitsidwa ntchito panopa kuti awononge maganizo a dziko si anthu mbuliya akumatenga anthu amene no ndi anzeru amene akakamba ndi anthu adzimva nyerekezi target yake ndi inuyo amene pena pake mutu wanu madosa inuyo nifake mwakusina anthu ambiri amene amatsutsa za Ambuye dzana za mimba zawo English yawo yozikizira anthu ophunzira ma PhD laka akukambira mtendo tseni mimba akulako alipe akamagamba very convincing arguments awo onenga kuti omveka adapanga train Satana kuti apindulire ufumu wake utafusa lebo inuyo ndi chisomo muli nacho mupindule ufumu wa ndani amen inu simadabwa abale wanga kuti mukapeza nyimbo zina zake munthu wa mawu abwino kwambiri manyimbo zimene akuimba zotukwana kumene munthu uyi ali ndi luso limene ali nalo lidakati lili mu nyumba ya Yehova ikale chita bwino ndazoona mbuto ineyo andikubwera akusi kutumikira bwino nditiambe mpingo ndarama ndikuzitembelero tiambe mpingo target yatu tipukanye mibwera nsei watu ukalemeka wana ndarama nizikoni nisimenesi kakale mamano ndaangalia tikula ina tidazindikira roho makusanawa akufuna kumphatso iyo ayitembenuze ila mu igwire ntchito kwawo ukapanda kusamala umakazindikira wajidwa kalekale wapita pamenepa ndi pamene ambiri amakwera tamudifetsa kale andi amabwera ndi zambiri zokopa zambiri zosangalatsa mumve Bible lina kuti anawatenga anyamata amenewa ndikuwaika kuti akhala pa training for 3 years chakudya chimene adzidya from the palace azima vinyo umene fumu ya dziko imamwa adzidya zakudya zimene president amadya yeti kwa ajina Daniel zakudya zimene zimadyedwa ku Babylon ndi zosiyana ndi mmene mawu a Mulungu amanenera kuti afunika kuti atipange we kodi zimene ndikulandirazi ndi zimene mawu a Mulungu amanena ndi chani kwenikweni funso langa bwino mukadakhala inu mukadaganiza soka chimene tingoyerekeza kuti mapita ku State House kumene no mimo ima mwino tingoyerekeza ndi ino ndino president ndani asama ndi ayikapo basi ujeni green and completer kuli the face ngakuone mukola izi sindi machita ndi Mkristo
kapena nthawi yakutasa Yesu okay ndapita kutali mwini tonse pempherani ndi trip tikupita ku nyanja mukhozo kaso mkristu mulapezani muli kunyanja kuchoka pa kupita lupasalima pomwepa mulidutse mmalo momwe uyo kona uyo kunyanja ukasamba mukhozo sunga bechi Kristu ndani ngati chikristu chanu chimatha magetsi yangu zimazi kungozima magetsi pa chikristu chapali kuti zimene muchite mudima umenewo sosaneneka chimene magetsi asiyaka mumalisa kale ndi patali mukosa kuima tandimvana kulidwa ngakhale izi zimaoneka ngati ma opportunities Daniel akupanga critical decision very powerful decision akuti iwe sitidya ife zilipoti seriousness ya Kristo inafunika yapo mwena kuti munafunika zina mudziko muno musachire nawo munene mawu akuti ayi ine ngati opemphera izi sindipanga nawo amen munafaa mudzipanga zinthu zimezi ine ngati opemphera izi sindingavale nawo ine ngati opemphera sindichire nawo ine izi ayi zikuoneka zopepa zikuoneka zotambira kuzitsaka koma ineyo ngati mkhristu sindipanga nawo inuso mumatero tili mchechi muno mutu wavala yeke ngafupi kwawo umama joka kulungu wakakero waona polini minembusa sikopo kadalikira muno osapanga chiganizo mwakuli ineyo ndisivala modeli pokali ngaliwe mkristu kawasake mukama minula mwamba mwaona musamapatsandu kokamba zina simakhala very serious chifoma ndikuyanga ndiyekaji simataliboyo si zonse zimene mukoza kudya nawo ayi moyo wa Chikristu ndi moyo wa ziganizo ndi kuzisankho timayenda mosankha izi ndipanga nawo izi sindipanga nawo sikulipopesa kuti moyo umatere kugulu iweso zile nawo ayi Daniel ndazake akuti akatsimikizika mtima kuti asadzidetse ndija kuchitira fumu imanja kodi inuso mudatsimikizika mtima kuti simudzidetsa ndi machimo ake odzikola pasiwa mudatsimikizika mtima kuti simudzidetsa ndi pornography ikutchukayi mudatsimikizika mtima kuti simudzidetsa ndi chiwewe chachitikachi amene simuli babanja kuzana machi amene simuli babanja simuli babanja lovomerezeka simuli babanja lovomerezeka tizimaliza titsani manjano amene simuli babanja lovomerezeka fa ena ali babanja murona kuti losavomerezeka tidati tinene pano kunena mwachilungamo monga sidachitika kupeka kuti ndanange simuli babanja inde ndanange tsimikizike kuti ineyo banja losindikidziwana mambo zolikana ndikupa panopazi ndizomwe zikuleka ngati fashion mbali imodzi ya maubwezi anthu ndi chisawa wachi pamene Bible ili clear usachite chigololo kunguliyesa ngati boyfriend wanga no wanti panopa mabanja yakuvura I was like doing that also with the intention ya kuchima kuti just to put in the security of my relationship sin is sin period amen zinafunika munthu apange chiganizo yekha atsimikizike mtima ngakhale zambiri zingandidutse ndatsimikizika mtima sindipanga nawo mbwera ndipaka mpasi panopa osati kuti nzaike nyasi pano ena ndinawaude mkwano kunokwana mpaka kotero muda khadi limene bakhala ku nyumba ndi kunokolora kuli losiyana atakupesa anapo anulokola kuti uyu mwana wandani nukwabwere zilizona munafunika kuti mukhale ndi Yesu pena palipose kaya kunyumba kaya kuno kaya pena palipose mudzapita mutsimikizika mtima akwenda mani kamera ngati mukufuna kuyenda ndi Yesu ngone decision ya mphamvu zokoma zikhalapo zambiri koma moyo wako khala chimodzimodzi
chichoba chiteka kale kole kale wanje koloza mtima sikuzinda. Amen. Mtawi mene ni malika mowa mpaka Disemba. Fari bauti Yesu Musa. Ndilauza nsanga kwa kuondasiya. Ndofani kazi kama mambo. Ankakanga ni ndugunao. Na utendo ba. Mugagure. Leo za kweli ngere mugulete. Anakuwa tena simutsekulota. Ngale mwanzo tirabasi, tirabasi. Maniza. Yes. Sinza mwashoisi. Being paid siningawe maluza. Abuyendi twasa nyuzeso tatana. Polegana sapena mvugwai. Mashireti na kawa. Amen. Ngati kushima ndi kulimba mtima, kula paso ndi kulimba mtima. Kuti mundu akafika pochi ya chima bale wanga amakolo ndani walimba mtima. Undibeze moke usigwe. So seketa this. Mama dollars. That's it. Papa so pesa wewe I'm out of the campus. I'm going to go kuja. A boyfriend ni nasali bali huko. Na boyfriend ni ubwele. Ndima anyembe. Usi. Yemwe mumuzo kwa yara sufuria banja mtu takali bale ngo. Shima kumalira kulimba mtima kula panso kubafunia wala kulimba mtima usimikizike mtima ine sinema nawezi ngari simutsimizika mtima simuluta ngari simutsimizika mtima simuluta mwina paka pasi panoba mwene kufanana mungabe mkwako kila nshio ni masupa heroes niwe akula akula mwaka mwene mutsimfa Don't say you are not teasing and never by now. Garisi mutsimizika mtima kushima mkosayamba. Ndikosayamba. Ngalimu kuvuta ndalama simudazipesi. Mungapeza ndalama nzikala manje. Akutsanire roha. Zamarova. Zikukwera zambiri moyo wanu. Maana nitwa kupesana uchuka mutsanimba. Zikulira bwana ngo kutsimizika. Murafusana bali kudatsimizika mtima tsata Yesu. Omuntu kutsimizika mtima sikumateka osakana bozina. Kodi kusoma kale mtima wachifundo chokusa. Choloza zili zonse. Chori ine wana mamuna ine mwana ngani ndingampeleka mtima ine singa heartbreaker. Unafunika utsimikizike mtima ndipo ine mbwera ai this decision inafunika pagiro moyo wako ngati simupanga chiganizo cholimba chotere mukala mungu mpesa chisoni ndopeka kakala balowa kayasa basi tikabana na zulu wako unafahamu kalomba mtima azibala mpira mabwere unaza unoze ndio unasema kalomba mtima ndio na uganze fachi ngomashaka ngari mwana babo numba ndizo ngari mufuna moyende moyo wa Kristo olimba na nusu mtima musama weza mama kwa Yehova. Amen. Ndipo yankula panoba ambia kuiwe sipomwe chifasana lori sabe mtima munafunika mutsimikizike mtima ndipo enda ruti mena ambisa nawe saida chimenecho ndi Kristo yoendelea tiendeleze ine Musa Pokala Musa basi ngale zanjali ni majama msigana uguso ni man of God man of God uzimo kalabobe ukalabobe unafunga bagaji kazo no ngwerereso ndi madzigira malire zilipo zimene koza kupanga nawo zilipo singa baki nawo zilipo sina zimene kugamba nawo komwe singa baki nawo ya chikufuna kusoka chiro cha moyo wanga. Amen. Sikulima Yesu saza kupesa kuma maisero adza peseka chiganizo chako cha mtima funso langa atakupezani amuna ndalama kwa bisi ndikwatira kale ungophusira kuti akumwimba
Garibara ndiyo. Mkalu second wife. Ndikuchaka chimochaka njira mwipekana kari musaka pasipali. Ukusikula. Mali ngalira ako simenezi. Tilimodzi kaka. Akakuyamba dala beautiful girl. Ine watu kuli mafura mbili ndikufuna munhu randiwalire inuso ndinwaswazizo kufura ndikadira wabwera eka sikakufutani wabwera eka koma wabwera kulimudza chimweso munafika mukukonzekeretsa mtima wanu kuti kale zidabwera zokha zidafuta bwanji moyo wanga izi supanga nawo. Amen. Sikuti siti machimwa poli machimwa waso. Of course ni nene. Antu sa machimwa ena chifukwa cha upandu. Tilimodzi? Ama upandu. Koma anthu ajaga achoka iwo aja kuchimwa kwambiri zene. Ena sosachi wekuli mpaka wachimwirawo wasowa. Koma maganizo achimwe ali nawo. And after wawambira amachimwa maganizo. Ena magwira maganizo, kucheza maganizo, kutaji mwezicho maganizo. Kuko kana au maganizo. Koma polisi fila gramo sana wasa fila mwini. Alipo leo amene mali ngalino chabe ndanto ipo kompi. Pakope ndanto abulufano mpaka wochita simeseli maganizo mano. Subeseka. Tafuna bado zimma kanisa zili mpaka wochita sichita ubeseke. Kuko sichita. Para no nosso, como aí na sajima chifukwa adatsimikizika ya mtima. Ali ndi principle ya moyo wao. Sindimapanga nawo isi, ndimapanga isi. Dressing code yawo ikuchokera mkati mwa mtima. Ali ndi fundo zoyendetsa moyo wao. Tafuta ndibani mulindira zofundo zoyendetsa moyo wao. Akuyakene, mulindira akuyakene ndafuta mulina zofundo zoyendetsa moyo wao. Ngeregeza zakugwira nimotitsinza. Taliva, dani, ndakasali, akadina sokale fundo. Ife isi, sitipanga nawo. Nezinabwera yango adalibisa kale. Taliva lichwe. Popesa adasaka izi. Chimena akupemba njofuda kwa mbize, chimena ambisanga chiti akuti. Musatilole liyeisi. Mutsitipatsa ifeyo masamba ndi madzi basi. Ndekuone izo zichitike. Okonedwa ngati mukufuna kuyenda ndi Yesu mwa serious, mupange ziganizo zimene zikhoza kuoneka ngati mukuzunzika, simuganiza bwino, mulibe fashion, koma Yesu ali mwa inu akhalabe ndi moyo. Amen. Kulolera kudya masamba for 3 years. Anzawo akudya nyama, anzawo akumwa zakatikati. Funso langa, anzawo owaona malija Amaria. Magabe. Como só não outro também por aqui. Coisa de um senhor, da jogo rosete. Foi bem mas sem gravar como sai. Que foi uma nossa liberdade da língua. Anfoca a chata de mexer com o Itália. Fogo. Oca fogo. Adagana. Não é ambi, ada o quacha. Não é de você. Moyo a serious na moe. O quachani sata de pena. Como tio Robina Gosiana. Sabe sana. Aleluia. Tunakusiana. Zisango zako ni zisango zanga zosiana. Mwezi panga zako aliyesaki neto mugomera. Tisalimbane kwaba. Ngati moyo wako iwe uona kuti ukuchitaso zikuthandiza. Ife na pesa zimene kuchitasa zilithandiza nkhani ili kumapeto. Tikaona kuti Mulungu akabwera. Hallelujah. Nana wali Mungu akwacha manoba. Umanyoza ataka bwana wanilegeze. Na mbele mzee wako lipori. Why no? Amen. Nikuelezea sura sitafi. Na ni makapi manoba.
kumanya bwana wankano wewe mwagabira kuinda se akakuda pale chini mwagabira ripoti pale pale kwa hiyo kumanza anasema wakala wale anasema kumanya bwana wako moyo wako Yehova anabakia ana wake anapaka chikanizo choone kachamukape choone kachopanda pake choone kachotandisa kwa chimene yochida watendesa kutasa timwe wale kamera mkwamwino kutsigira sikanizo zimene sore nzosamveka bora iweyo usashimwe ali Yesu waifatsa pambe sikanizo kutasa chimwe ngalipo chikosi mukufuna zipangireni sikanizo kuti musashimwe mutani terekeze muntu akulisa kufuna kuchimwa koma chimene mavala miyendo yake yonse panja mchombo wake panja mchombo inasuka tizipakira akuonetsabe msana wake panja chimene akufuna amene nchiyani sakufuna kuchimwa okay tine chimene akufuna ye akamamuyang'ana anthu ndazitandakula akusepeperere ineyo ndimati ndikafanya utamango ndiyang'ana wayamba ndi ndani zada ndiwe mnyamata amene sukufuna ulangoli kuchimwa koma ukupeseka m'magulu anthu ochimwa sena iwe suchimwa nawo kani sokamba akula matikapa mukatsapesa chinyamata asika chikakali mutoli nkhani yopusa yakapira nukomenezo paka mwakomweko mendo manena haleluya amen babange nitrai izobama yakula hakuna mwana Yehova tandise mutsana na Yesu Kristo ndibolese zikufura njama Yesu nakwepera kupise koma bali kunja wina woyekula zonyasa munafura mwange chikanizo kuti ndisafike pochimwa ndipange changu amen kuti ndisachimwe ineyo nditani malemba kuti pewani maonekedwe achoipa ngakhale zokuone ndichimwe mulani mupewe Daniel akusanga njani yofuta akuti ife sipanga nawo okwero ngakhale kuti ena akuchita sina nazo kuti popesa iwo akuchita zinzo zabwino ayi ngakhale chigulu chingatsatire zina sisina nazo kuti zinthuzo zoyenera zinafunika kuti mupeze choonadi ndi choonadicho chimene chikhoza kumasumani masiku ali ndi anthu mu mpingo amene nongobwera ngati feyo nafuna kudalitsika ine I receive mambo I receive bana somaji kile masozi I receive up and down I receive koma nokhalidwe la munthu amene iye mkunja terezo Yehova kali kuli olo kudalitsako ndidalitsawa matamakewo kuti magula chanyowani aliyese kudziwa ndi ambuye akakukwezani samva mimba wanthu zinazi ndi mulungu abada ndisapanga wawo mtima wawo siwabwino mukutsekereza zina si enayi ndani moja inuyo mtima woyipa Daniel anena mawu ine ndipanga zoti ndisachita apadzani mulungu amabakia nthawi zonse ana ake amene alola kuyenda njira yake yovuta amen Bible kuti atamaliza zonsezi amene akapambana ndiwo koma before kupambana malemba akuti anthu amene amadya masamba kumamwa madzi ndi amene amanenepa kuposa iwo amene amadya za mfumu koma za uchimo musamasilire uchimo nawonso ali ndi nkhawa amen nawonso ali ndi nkhawa andichopsa kwambiri zedi akusemphana ndi moyo wosatha alimwe manake ndidafusapo ena wadanda ulineyo sijikabanja isitere kumafika kwa pointi yosila kumahule paraisai usasikile hule zama zona hule ndizovuta kunjaa kwamba kwalisa zochena ndalama kwa zimema kwa nazo dei sanga tebunena ndizoka mtu woipa musima musilie hakumutsa mnyengo zovuta alime mtendere alime mtendere
mwina mudzapanga chiganizo chopita ku Central Hospital kumangoenda mmaoni mucho kangoenda mambo zinapakubwanji ndiye mukadzifunza kuti mupitirizenso chamwe muchitawo ukhozolekera pamwepo. Mambo wanga amadwala. Last month tinapita ku Central apa operation papali baba na nyama tawina amena mambo lili mbili ndesanga mudziwa mbusa chisoni chimene wachi ini lumbulendo ina musuli kuletsa mdola ayi koma kuli pamene muzipita mupita kuti akuzeka vutochiyani ndakuti akulu amenewa anatibonera kwina amalima bwino kuperezenti koma anali ndi system yakuti chaka china chilichonse amasintha mkazi ndipo mkazi amalenga February walimalima zokolola zili munda azipita poti yena kulenga February adali azanzake izipita walimazi nzakenso adzadiyeko ndi akhala akuchita bwino motere ndipo lidali khalidwe lake koma la 40 lidamwana adakalenga mkazi wotsirika. Okondedwa munthu amalira kwambiri koma achibalala yesa samapeza matenda mona mamusunga umangopatsa panado na umrifirula tsobvedzera izizi nzakubidima ngani ni Yesu araza Yesu yayi mutuva wawe ne kuri Yesu adi mwamba bwera tatamiza nkaligani dufuna tamiza la kupanga tibesa kulipana ayi nditusada zimbetsetse ndidaye saine kuti mbale imaremba matero sisi da mveke the next time navuja watisiya mukutipya nino adoro panoma koma ngati muone ngati shasha la 40 ni mabwana sabo yoenda imakumana ndiyana mutsatithawali mukabiza mwemene ali malinde kusi kodi iwo amene amamusinda kodi ataja amakwalira every year ndizizi angamusinira so ena mulipo panopa mukufika kuti molalo ena akombera ni manja ata atakupwetekeza munthu akuyamyatsoka mudzalira lokha misozi salilirana siziteka umaluka mmasonga ako samala akupeza ikataino ino limutu ino mshasha yesu kuyenda kuti ikanokoka uliyaweka lumapeleza misozi wochimwa musamusilire ya akusungidwa kudikira chisomo cha mbuye kapena soka kambana ndikumaliza kumalizira atapita pamaso pafumu Bible kuti amene adapezeka waserundani Danieli tanzake chifukwa chani Mulungu amabankira ana wake ngati masankha kuyenda ndi ambuye Yehova sangakutayeni ngati masankha kutsimikiza mtima ndioneka ngati kape masontho ambiri koma ine ndikukhatsika pa ambuye izo sindipanga nawe ndiyenda motere nditsaka chiyero cha mbuye mosikizira moyo wanga ndaupanga salenda kwa mbuye mani kutsimikizireni chisomo cha mbuye chilipo. Amen. Sindimwakonda kunena zimene simudalipa mtima kuti ndibuze kuphunzira kwanga kunalikwapatsa zina zadala zina zondiphunzitsa munthawi imene ndinamaliza form 2 kuti nditsenda form 3 nthawi imene mkulu wanga adachimwitsa mkazi nakhala ndi mwana ndi pokachira alamwanga adatisiya ndikuti chifukwa cha amayi anali bize madala bize mwanayo ndimalera ndine ndikuti temu yonse yoyamba form 3 ndimalera mwanayo kusukulu sindapite muli mu history ya moyo wanga form 3 temu 1 mulibe ndidapita kusukulu form 3 temu 2 ndikunandika ntchito koma kokena za mbuyo nizatsopano moyo upweteka
omali kulembaga kulabwa ushasha wose kuta mtsika na wina Charity Mutale amakhala number 1 pa campus pathu ndamene ndamuzase uzondiphunzitsako ndikapita ku sikomu fires ukakuti akuwasa kugwa Yehova mzimu kubayenda kumakalasi mbulako kwake kutsindikaso moyo ufutika kwezi ndilo kama mtwani ya mbuli situpa nyekwenda kuti Yeshua imawani ka 7-7 namba 7 wa mazulo pa mbona 7 wa mauli pomwe pa chimwe ngwe mina umyendo tete kana mzulo mbuli zangu situ yokoze ukakabisa chimwe nanga utani ndimayesatsa kuma mmene ndimayesatsalamo ndimesosema ndifuni naso koma Yehova satayaluli pamona ndi pamona mudamba kutsekuka mzimayenda. Amen. Ndikukumbukira apozatu ena siniwachula ifani mawalemekeza chifani ndi makonda kwambiri zopempera iwonena ma sudza koza sizingateko mbulingaliwa sungakoze ndipo dziko la mwasidza kudziwa wapa mmono iwe sungateka ife nani kuchansa college ife timaidziwa tertiary education siyonga ya mbuli makre malilime ndakuzonse kupempera ndakuzonse kampasi wowo chifacha iwe chinainachitika kulichitira kunena kuti kudali disco ndefeso asiko munali ndi overnight ndedaganga kwanga kanso overnight yathu chifacha zimene ambo yamachita mnyengo imeneyo anthu disco sadapita ambiri adali kusikoko chimeneyo ndedali chimolanga loti mvayaura akandilalakira kwambirize koma kale mnyozo ndiphunzitsa udakula chiganizo changa chotsata mbuye sindikachoke ndinalipikitsidwa kulenga subject ya business studies imene pa school pathu padalibe ndimamuwerenga ma past papers komanso notes zodwerenga Yehova ndibwera mtima ndabwera ndi tu zikatikanga mpaka nakupita ku college kuzomba theological college mwachisomo cha mbuli ndi distinction kupita makhomo mujira koso ka distinction ambuye kumaleneze chandika mukitsa mwenezi mchani apositsa muyanja masiku ambuye apita anatumiza kagiridi kayeneso alase kumaronde dziko linakudziwani mukudziwa chani tsogolo la munthu limanya mwana ngoni. Amen. Auzi nalipa kusamathemawo tsogolo la munthu lilimanja mauluku. Amen. So anthu ambiri tikumafuna chipambano monga chimene chidamulengera cha Daniel monga sokera ndikamba pano basi koma kuti malipikambe chipambano chimapita ndi chiyero chipambano chimapita ndi maganizo olumikiza ndambuye chipambano chimapita ndi chilungamo mukufuna chipambano koma ndi muhule chipambano chibwera pati mukufuna chipambano koma mumatamba student marabas ufuna chipambano koma ndiwe munthu wosapemphera ukufuna chipambano koma ndiwe munthu wachiwengo andikambe chiwanda cha galu chazuza vanthu kwambiri galu makhali kazi modzi galu makhali mamuna modzi titawerenga inoyo ngati patinewemba ngati mazoliga ende kama ni ngati mukufuna chipambano cha moyo wanu koma mukuchita chisika paenda tete wengine alesa mtima ma exanga ngati 1 2 tete wengine na ukwela wako kufuna chipambano koma moyo wako suna upange set kuli chipambano yale chikupesa sije Daniel akanena kuti moyo wake unali wawedewede Yehova saka napeleka sero chifukwa chiyani pena mulungu amati izi sindikupatsa pa mtima wako ngochisawawa iwe upwetekeka
ngati mukuvuta ndikakhobidi kochepa munapeza ndalama zambirimbiri mukhala ndi moyo inu. Chipambano chimabwera ndi chiyero. Inu munthu woledzera kwambiri zedi. Mukufuna kupambana. Inu chidakwa kuti mukufuna kupambana. Ziyenda. Kodi ndi mwere kambana. Ngati mukufuna kupambana ndi kukhala serious ndi Ambuye khomo loyamba landani Yesu Khristu ndiputso moyo wanu. Number 2, kupanga chiganizo kuti ine ndiyenda ndi Yesu amene wosatepeka. Ndikhala ndi fundo zokhwima, fundo zabwino. Yehova amapatsa zabwino kwa ana wake. Amen. Sizingateke kuti Mulungu ili muli serious, Yehova amapatsa chiganizo, sizingateke. Ngati muli serious, Yehova amapatsa zokoma. Manibatanetsa zokoma ndi zakuyanja zidzanditsata nthawi zonse. Simukhale serious, Yehova amapatsa manyazi, sizingateke. Yehova sangachititse manyazi moyo wanga, sangachititse manyazi moyo wanga. Amen. Era somo lipo iyi mumazimka kamapemphera atama kusekani mori pano mangolimbikitsika kuti ndabwera kapita kwabwera sakamikiyeni koma ndi munthu amene muli bata mtima ndipitirize Yehova amapakira anake sizidathe ena ambiri amene akuchita uchimo nawo ngati lero akuwina paize tima basi kulimawa. Amen. Paize amana kalinyoza ife matipadzana makapa opempera matenda opempera kwina ndo mwana ankalinyoza kopi ndipo ngati mavutika scope paka pasi analikula meno amagemula kwambiri mukuti kubwera kwa mama ina mapanga ndagaro kula mena ngara iko kwenda ngaro yodi nyela ife mama amalipa kwa magioga asife aisha mwana jana mwana pempera mutema mukira antu kumase ya kwino kuzisoni makumara ngali mkuu zoliza nyumba kuma lero lino bigi mwanji tilibeno mwanji kulema chisoma jambo Yehova ampakina anawake. Amen. Mfuna bambana bambana sara ni Yesu. Amen. Muzile mnemba mfuna bambana sara Yesu sara jiero kala serious ni mawamu. Amen. Ndikufuna hiyo amene amva utengao ndipo akufuna kupambana koma khomo lakuti peruka mtima sanalowe. Lero lino akufuna apanga chiganizo choona peruka mtima ndikubwera kwa Ambuye bwera mutsikolo yambukana bwera mwina mmagenza kuti ayi ndikabwera lutsizi nani ndisinapakanawo zomesichi ngati mungana Yesu ndinoyo ine ndamvomereze pakulu chiganizo choyamba ndi serious sichitepeka. Ngati mukufuna kulapa mtima ndikuti Ambuye Yesu awe mtima mwanu nkwakuno osali mana aone kuti mwalako mwalapa mtima mwalapa patsopano ndikuti serious. Ngati mufuna sokalani mukufa na umwe koma chabwino ndikubwera kwa Ambuye palibe njira imene yonse yokusaliwa imene ndifika gaulire ndikupemphererana koma ndikupemphererana muli wochimwa zindipateni. Ngati mukufuna Yesu mtsogolo apresa pamene ndikulikira iwo amene apanga chiganizo okha ayende abwere pano ndikunena mawu ine Yesu amene mukulalikirayo ndikuwafuna. Chiganizo cha mtima kufuna kwako mukonze ndakhala munthu woledzera ndakhala munthu wochimwa ndakhala ineyo onena kuti ndili ndi zinsinsi zina zimene akusazidziwa ndikufuna kuyambanso kwatsopano pano bwerani simukupusa zilipo zina kutsogolo kwanu zinamuzaziwa munthawi yanga imene ndinapereka moyo wanga sindimadziwa siku la lero ndidzapezeka pano kuti mucheka bwino sindimadziwa
sino wakusa chiganizo mwangaji ejibere chidala panga ndikudziwa sikufuna ndisangalatsa chifukwa ndisindakufereni kwanga ndikungololekera mawu kuyamba kwa moyo wanga naneso ndidayamba choncho kuvomereza pakati pa gulu kuti ine ndikufuna Ambuye tapetsera nditavomera Yehova mpamira mwana wanga ndikupatsa zochita. Amen. Ziliko zikulu moyo mwanu zimene Mulungu akuchitira khomo lake ndi limene ndipo chikanizo chomwe chikale chigazo cha daily ine daily mandili mkristo ndipo ndimadzikumbutsa kuti ndi mkristo. Kupereka kwanu mtima wanu kwa Mulungu ndikuti mukupanga ziwiri izi. 1. Mukukana chikanire zakale kuti ndizolakika. 2. Mukuvomera ndiyamba kuyenda monga mmene Mulungu amanenera. Ndipo panafunika paoneke kusintha ndithu zili ngati kuti munthu amapita uku ndipo pangati chigazo chomwayima ndiye mwatembenuka musapoyima muyambe kuyenda to the different direction. Chimene mukamba pano chakuti mukati mukupita uku ndiyeno mungozheuka kapena mungoyamba kubwera chafupiwiko zikuvutani mukugwa koma kuti mutembenukiretu kuyang'ana kwa Yesu ndikuyamba kuyenda monga mmene mawu a Yesu amanenera. Amen. Kumvera zimene Yesu amanenera. Alipo ena ambiri amayira ndi zambuyo adayima komano akubwerera chambuyo maso awo akuona abezo ndi ajama yamikira so chimo aja amene aja musakhala modzi nayo. Pereka mtima wanu kwa Ambuye ngati izi zili kufuna kuzani manja yanu mwamba mulitsatire pemphero ili Mulungu kuti Ambuye Yesu ndamva mawu anu kuti nkofunika kupanga chiganizo kutsimikizika mtima pokutsatani. Ndine munthu wochimwa koma ndavomereza kuchimwa kwanga ndikupanga chiganizo chokutsatani osakulekani. Ndikulapa machimo anga sindidzachitanso. Ndiyamba kuphunzira mawu anu ndiyamba kumvera inu ndikhale mwana wanu wotsata inu. Chisomo chanu chikhale pa ine. Mzimu woyera mukhale mwa ine mudzina la Yesu. Kozani mbiri yanga, kozani moyo wanga, patseni gawo langa la kukutumikirani mudzina la Yesu. Dzina langa lilembedwe m'buku la moyo popeza ine ndadzipereka pamaso panu mudzina la Yesu. Amen. Ndipemphera ndekha. Atate ndikupemphera chifukwa cha anthu awa mudzina la Yesu Khristu ndikuwapempherera amasule moyo wawo wakale umene udapyalika mu uchimo. Ndikupemphera mudzina la Yesu Khristu dumanikena kalikonse mbewu ineyi yonse imene njereza adadzala m'mitima yawo ndikuthyola mudzina la Yesu Khristu. Popeza maono akwenetsa kuti olapa mtima simunyosa. Popeza maono akwenetsa kunena kuti inu Yesu mungadzamusanza munthu mfulu adzakhala mfulu ndithu. Ndikupemphera amasuleni athandizeni mudzina la Yesu Khristu. Ndikutsutsana ndi mapulani a mdima amene adakhazikitsidwa kuti awo adzakhala mu uchimo mpaka kalekale, adzakhala addicted ku uchimo mpaka kalekale. Yehova sambitsani mitima yawo, yeretsani miyoyo yawo, yeretsani maganizo awo, sinthani khalidwe mudzina la Yesu Khristu. Chisomo cha Ambuye chabwariza iwo mawu anu ndikuti akhale okonzeka. Ndikupemphera Mulungu alengeni kwatsopano zakale zonse zipite. Ngakhale anthu adzikambabe kuti awa amaledzera awa amachimwa motere izo nzakale, koma zatsopano zochoka kwa inu Mulungu zifike ndi kuonekera mwa anthu awa. Apulumutseni Ambuye, ayende ndinu Ambuye, achite ndinu Ambuye, popeza akhulupirira inu kuti nkosatheka kukhala serious opanda inu. Ambuye Yesu pezekani mitima yawo ndi kuwathandiza mudzina la
la Yesu Kristo pepera. Amen. Ambuya huletsana kutendo. Amen. Mu second service imedikana yoso ndingo lali gira ndikasobe pepera atu. Mubwereso ndo pepera. Wina aliyense wenu ndipepere naye. Amen. Mukozo kaba sobe ndo. Ambuya huletsana. Haleluya. Mungu alimegesa kwambie kifanya kaula kwa kutotenda wake ufika. Ena mwanadipo mkodoala. Ena mwanadipo mfuna mpendo makawena. Tikita hizo. Second service. Ambuya amekomera mtima. Kumanonga